Dek Ayang? Sakik Ayang ko? Iyo. Bantuak kuciang kanai sentrum Ayang mah. Deh, kau, Rara. Ulu ati Uda ko manyasak kateh, Rara. Eh, itu asam lambuang mah, Yang. Panyakik mamatikan nomor 2 mah di dunia. Iyo tu? Iyo, banyak pantangnyo tu mah. Ah, apo se ndak buliah makan tu? Yang partamo makan dagiang-dagiang, ayam, randang, atau ikan. Ah, jadi, ah? Oh, itu pantangannyo bana mah, Yang. Ah, atau a nan buliah den makan lai? Ah, Ayang makan se nasi putiah samo samba randang bada kariang. Eh, itu makan urang basunek mah. Eh, tasarahlah, ndak mau dikecekan. Alah buruak, angok kareh lo. Eh, Rara, Rara. Eh, alah ya. Antah ade nan pandia, antah aden tarlampau cinta, dapek pacar gala dia, aden nyo atur tiok sabanta. Kok kandak inyo ndak dapek, telepon aden indak diangkek-angkek. Den baok makan ayam geprek, dek kau katuju makan bakso baurek. Ah, nan paliang manyakitkan bana mah, lah ka pulang kau mintak bungkuih pulo ampek. Aden indak manyangko bana, utak kau dek kada. Kau larang den marokok, den bali kau mangambok. Di den, ndak talok iduang ndak baraso. Ah, kau nak marokok, pun ciriak angok. Pado den makan ati, rancak den cari ganti. Bia kulik itam kaliang, bia gigi inyo tanggiang, tapi dak mambuek utak den paniang. Halo. Halo, di ma Yang? Baa ndak mangkek-angkek telepon? Lah 30 kali telepon ndak mangkek-angkek doh. Sadang manga tu? Takuik Ayang. Indak, HP dalam saku. Musik kareh bana. Ndak tadanga siko bunyi doh, ah. Di ma tu? Baa kok ado suaro cewek? Cek suaro cewek? Awak makan bubua ko, ah, di tampek uni ko, ah, di Separu. Pasti jando kan? Cek spill, spill lu. Eh, eh, ah. Lah, lah nampak? Ah, ko, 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 ko uni ko, ko. Ah, iyo, iyo, iyolah. Assalamualaikum. Eh, eh, sakik palo tu. Kok kandak inyo ndak dapek, telepon aden indak diangkek-angkek. Den baok makan ayam geprek, dek kau katuju makan bakso baurek. Nan paliang sadis tu, iko ah. Lah ka pulang, kau mintak bungkuih pulo ampek. Untuak amak eh, untuak apak eh, untuak kakak eh, kasadonyo agiah eh. Aden indak manyangko bana, utak kau dek kada. Kau larang den marokok, den bali kau mangambok. Di den, ndak talok iduang ndak baraso. Pado bacakak jo baun angok, bacakak jo urang namo se den mah. Pado den makan ati, rancak den cari ganti. Bia kulik itam kaliang, bia gigi inyo tanggiang, tapi Ndak mambuek utak den paniang. Yang. Yang. Hah? Siko lu. Aden nyo minta klarifikasi. Hah? Kini ko juo. Apo tu? Sia paja buruak kaliang yang udah upload di VT TikTok tu? Agak lain lo bantuak pacik tangannyo mah. Oh, itu anak mamak. Hah? Untuak bako den. Dulu anak mamak jo. Atu lah pai nonton bioskop se lai. Itu anak mamak urang. Eh, kini den ndak manarimo lai. Lah acok den takanai. Atau apo mau kau? Putus. Baliakan sadonyo yang pernah den balian. Apo ko yo lah? Yo itu sakali. Tamasuak singlet, baju, sarawa lepis, jo sarawa kotok yang pernah den balian pas udah ulang tahun dulu. Ma ado lai. Lah cabiak digigiak dimancik. Ndak mau tahu den, antaan bisuak pagi ka rumah. Den tunggu. Ayo dek kada utak paja ko mah.